Wahai Abbas, engkau masuk Islam lebih aku sukai daripada masuk Islamnya Al-Khattab, ayahku. Sama persis seperti Abu Bakar. Kenapa? Karena masuknya Islam engkau, wahai Abbas, itu lebih menyenangkan Nabi SAW daripada masuk Islamnya ayahku. Kata Umar. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات وفي بطله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات <تصحيح> أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيّه من خلقه وحبيبه هو طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'duh Para hadirin, para pendengar dimanapun saudara-saudara kami yang dimuliakan Allah <coughs> Alhamdulillah kita lanjutkan pembahasan kita Membahas dan sedikit menilik dan membaca Daripada kitab Ashifa As Bita'arifi Hukukil Mustafa Yang dikarang oleh ulama besar Qadi Ayyad Yang beliau menjelaskan tentang kisah para anak para sahabat Dalam mencintai Rasulullah Dan juga beliau menjelaskan tentang hak-hak Nabi Yang wajib ke atas kita Pada malam ini sedikit kita bercermin melihat kepada apa sih Tanda-tanda seseorang itu dianggap mencintai Rasulullah Tanda-tanda inilah yang kemudian apabila ada satu dua pada diri seseorang itu menurut Qadhi Iyad beliau katakan ini termasuk orang-orang yang mencintai Rasulullah. Dalam pertemuan yang lalu kita sudah menjelaskan bagaimana bahwa sesungguhnya mencintai Rasulullah itu adalah kewajiban. Dan bagaimana para sahabat Nabi betul-betul ta'zim kepada Nabi pada saat beliau masih hidup. Begitu juga setelah beliau wafat. Dan malam ini kita lihat tanda-tanda itu ada seperti apa saja. Ada sekitar 9 sampai 10 tanda yang disebutkan oleh Imam Qadhi'iyat yang ini menunjukkan bahawa seseorang itu memiliki cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mari kita lihat beberapa tanda-tanda tersebut yang disebutkan tanda cinta kepada Nabi oleh Qadhi Ayat. I'lam anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatihi wa illa lam yakun sadikan fi Beliau memulai dengan mengatakan bahawa sesungguhnya ketahuilah bahawa sesungguhnya siapa yang mencintai sesuatu pasti dia akan ingin menyamai dengan sesuatu itu. Kalau tidak maka dia tidaklah jujur dengan cintanya. Fasadik fi hubbin nabi min tadhhur man alamatu dhalika alayhi. Awwaluha iktida bihi wasti'mali sunnatihi wa ittiba'i aqwalihi wa af'alihi wa imtisali awamiri wa ijtinabi nawahihi wa ta'addub bi adabihi fi usrihi wa yusrihi wa manshati wa makra. Beliau katakan bahawa orang yang mencintai Rasulullah pertama sekali tanda cinta itu mesti ada kata beliau adalah iktidak bihi was ti'amali sunnatih. Pertama adalah mengikuti beliau dan mengamalkan sunnahnya, mengikuti perkataan beliau, perbuatan beliau dan juga mengikuti perintah beliau dan juga menjauhkan larangan-larangan beliau dan beradab dengan adab beliau. Ini sudah panjang sekali. Sudah sangat sangat sempurna sekali nampaknya disebutkan oleh beliau dari tanda-tanda dari awal. Memang inilah tanda yang pertama. Kemampuan seseorang untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengikuti perkataan beliau, perbuatan beliau dan beradab dengan adab beliau, ya. Kapan fi usrihi wa yusrihi dalam kondisi susah ataupun mudah ya fi mansyatihi wa makrah ya dalam kondisi dia sedang mansyat mansyat itu sedang moodnya bagus ya ataupun dalam kondisi sedang moodnya kurang jadi dalam kondisi moodnya bagus suasana enak hati dia ikut sunnah nabi suasana enggak enak hati juga ikut nah itu kalau dalam kondisi sudah seperti itu, dianggap seseorang itu sudah ada tanda cintanya kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Ustaz kan enggak semua kita sanggup mengikuti semua perkataan Nabi. Ada tidak perkataan Nabi yang butuh yang kita ikuti? Ada. Yang kita takzim ada, ada. Itu mudah-mudahan bagian daripada cinta kita kepada Nabi dalam sunnah sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau bicara masalah perbuatan Nabi, perkataan Nabi. Ini menunjukkan bukan cuma sunnah yang se bukan bukan maksudnya sunnah selain wajib. Ada yang maksud di sini kewajiban-kewajiban yang disuruh oleh Nabi saw itu bagian daripada ajaran beliau. Maka saya kalau cinta kepada Nabi yang wajib saya kedepankan kemudian selanjutnya yang sunnah dan seterusnya. Kemudian yang disuruh oleh Nabi sudah pasti wajib. Kemudian yang dilarang Nabi sudah pasti haram. Jadi jangan dianggap kalau sudah begini berarti yang sunnah-sunnah. Salat -sunnah, sunnah kita pikir Ustaz. Kemudian puasa sunnah kita pikir Ustaz. Bukan cuma itu. Bukan cuma itu. Kalau sudah cinta kepada Nabi. Berarti yang diwajibkan oleh oh, dalam agama ini apa yang wajib. Sudah itu adalah menjadi prioritas kita. Kemudian yang diharamkan dalam agama ini. Maka itu adalah prioritas kita. Lalu kalau saat ini misalkan. ni mau main judi nih. mau main judi pakai game online judi misalkan tahu itu haram maka saya yang mencintai Nabi saya mengatakan bahwa saya nggak nggak berani lagi main judi kenapa karena Nabi melarangnya saya udah nggak mikir lagi mana ayatnya nggak yang saya tahu Nabi melarang itu udah nah kalau itu dia jadikan sebagai alasan sudah jelas itu adalah perbuatan haram bukan makruh itu dia menjauhi perbuatan haram karena apa? Ada alasan karena Nabi itu melarang. Al-Quran juga mengatakannya. Nah, kalau ini menjadi dasar kemudian dia menjauhi sebuah perbuatan, mudah-mudahan betul orang itu ada cintanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, dengan rasa cinta inilah kita menjauhi larangan dalam agama ini. Jadikan alasannya apa? Karena Nabi melarang itu. Saya malas untuk solat. Saya mau solat. Saya jadikan alasan kenapa dulu malas solat sekarang sudah rajin solat. Karena Rasul Nabi Muhammad menyuruh itu. Nah, jadikan itu alasan. Mudah-mudahan itu menjadi menjadi penyebab kita dituliskan orang yang mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi walaupun saya pernah berbuat dosa, kemudian saya balik, saya boleh dituliskan orang mencintai beliau boleh kenapa tidak dalilnya mana dalilnya adalah pernah seorang sahabat nabi ini dia sering minum khamar ya sering minum khamar sehingga sering dia dibawa untuk di untuk didera kena hukuman cambuk karena minum khamar sehingga suatu ketika setelah beberapa kali dia kena hukuman didera karena minum khamar ada sahabat yang setelah dia kena cambuk itu mengatakan begini. Sungguh bahasa kita ya, sungguh sangat tidak diuntung orang ini. Setiap hari dia lakukan perbuatan yang sama. Ya, sungguh sangat sial, tidak beruntung ataupun artinya bahwa dia ingin menghina sahabat yang kena dera ini. Karena dia berbuat perbuatan maksiat secara terus menerus. Tapi kemudian dia insaf dan minta supaya dicambuk. Ini aneh kan? Nah. Lalu ada sahabat yang mengatakan demikian bahwa sungguh tidak diuntung kamu ini. Tiap hari perbuatan yang sama kamu lakukan. Kata Nabi SAW, لا تلعنه فإنه يحب الله ورسوله. Jangan engkau menghina dia, kata Nabi. Sesungguhnya dia ini mencintai Allah dan Rasulnya. Dia berbuat mak berbuat maksiat tapi taubat. Berbuat maksiat dia dia taubat. Kenapa dia mampu bertaubat? Karena dia simpan cintanya pada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Dan dia laporkan kepada Nabi ya Rasulullah semalam saya sudah minum lagi. Hukum saya ya Rasulullah. Nah begitu, ya. Lalu ketika dihina oleh seorang uh, sahabat Nabi mengatakan jangan engkau hina dia. Dia menyimpan cinta kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kawan-kawan muda, ya kawan-kawanku, ya bahwa ingat, ya mungkin kita berbuat salah, tapi dengan taubat kita jadikan alasan taubat kita cinta kita kepada Nabi maka itu bisa menyelamatkan kita, bisa membuat kita istiqomah, insya Allah Taala. Nah. Walaupun kita ber, bersalah, bersalah memang sering kita bersalah, tapi dengan kita cinta kepada Nabi, kita mampu untuk untuk memperbaiki dan taubat kemudian. Kemudian alamat yang kedua adalah wa itharu ma syar'ahu wa 'alaihi ala hawa nafsi wa muwafaqati syahwati. Kemudian selanjutnya adalah lebih memprioritaskan apa yang disuruh oleh Nabi daripada kita mengikuti apa yang kita mau dengan nafsu kita dalam banyak hal dalam hidup kita akan mendapatkan pertentangan seperti ini ya antara ngikut kawan ataupun nggak ikut ikut kawan ini nampak memang ada hal yang tidak tidak menyenangkan sama dia tapi kawan perbuatan yang dia ajak kadang adalah perbuatan yang dilarang oleh Nabi Bagaimana saya ikut atau tidak Ini kan kalau ikut enak, kalau enggak ikut kurang enak, kurang nyaman karena kawan-kawan. Nah di sini kemudian cinta kita dilihat. Kalau kita sanggup untuk memprioritaskan yang disuruh oleh Nabi, yang diperintahkan oleh Nabi, maka di sini kemudian kita sudah ithar memprioritaskan apa memprioritaskan yang diinginkan oleh Nabi daripada yang diinginkan oleh kawan-kawan kita kadang. Kalau mampu begini itu ada cinta rasanya, itu ada cinta. kita kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena yang namanya cinta itu nggak cuma dianugerahkan begitu, tapi hasil usaha. Semakin ada banyak pengorbanan kita merasa sulit untuk mencintai, semakin berharga cinta itu. Semakin susah kita mendapatkan seorang wanita, semakin semakin mahal harga wanita itu cinta kita padanya. Begitu. Begitu juga kita cinta kepada Nabi kita. Semakin berat pengorbanan kita untuk mencintai beliau, maka akan semakin besar rasa cinta itu. Lihat bagaimana cintanya para ansar kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah terjadinya perang Hunain, perang Hunain, setelah terjadi perang Hunain, perang Hunain ini menang, umat Islam menang. Banyak sekali ghanimah dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun faid. Dibawa oleh Nabi termasuk adalah Onta yang banyak sekali kuda juga ini adalah peperangan setelah Fathu Mekah ketika Nabi akan balik pulang ke Madinah. Lalu harta perang yang ditinggalkan oleh orang Quraisy yang banyak ini Nabi bagikan kepada tentara-tentara yang ikut perang bersama Nabi. Ada orang Ansar, ada orang Muhajirin, ada orang Mekah yang baru masuk Islam ikut berperang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi memberikan orang-orang Mekah yang baru masuk Islam jumlah daripada harta peninggalan perang ini lebih banyak. Lebih banyak. Sedangkan orang Ansar, orang Madinah enggak ada Nabi kasih, enggak dikasih oleh Nabi SAW alaihi wasallam. Semua harta itu dibagikan oleh untuk untuk orang Mekah dan orang Muhajirin. Bayangkan tuh, setelah Nabi Fathu Mekah. Lalu tersiar kabar bahawa tu lihat Nabi Muhammad ketika beliau sudah pulang kampung ketika menang dalam perang yang diprioritaskan saudara-saudaranya orang kampungnya kita enggak dikasih lagi tersiar kabar itu setelah perang Hunain ya sehingga orang Ansar duduk merenung fitnah kan terjadi ya. Nah kemudian dengan ada yang memfitnah seperti itu bahawa Nabi seakan-akan lebih suka kepada kaum beliau sendiri orang Mekah padahal baru masuk Islam kita yang sudah lama membela Islam tidak dikasih apa-apa orang itu dikasih kan begitu fitnah muncul ada orang yang membawa fitnah itu lalu ketika Nabi mendengar orang Ansar bersedih gara-gara fitnah itu Nabi katakan kepada orang Ansar wahai orang Ansar Tidakkah kalian ridho kalau seandainya mereka pulang ke rumah mereka, mereka membawa kambing, onta, kuda ke rumah mereka, sedangkan kalian pulang ke rumah kalian membawa Rasulullah. Ya, kata Nabi. Wahai orang Ansar, ya. Ini mereka bersedih gara-gara fitnah itu. Mereka enggak dapat apa-apa, ya. Enaknya apa? Enaknya kan pulang perang itu dapat kuda banyak, kemudian dapat onta banyak, dapat kambing. Enaknya begitu. Ya. Kemudian setelah itu Nabi katakan, wahai Ansar, orang Ansar, tidakkah kalian ridho? Kalau seandainya mereka itu yang dapat kambing onta itu, mereka pulang ke rumah mereka membawa kambing dan onta, sedangkan kalian pulang membawa Rasulullah. Menangis orang Ansar. Radina ya Rasulullah, Radina ya Rasulullah, ya Rasul kami ridho, ya Rasulullah kami ridho. Lalu Nabi katakan, ya, Aku adalah bagian daripada Ansor. Kemana Ansor pergi, maka aku akan pergi bersama dengan orang Ansor. Kata Nabi. Menangis orang Ansor. Ya. Mereka memprioritaskan Nabi daripada apa yang nampak. Ha, sebentar itu enak atau nyaman. Ini tanda cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana kaum Ansor. Kemudian selanjutnya kita lihat. Wa min alamati mahabbatin nabi kasratu dzikrihi lahu wa kasratu syauqihi ila liqa'ih. Kemudian di antara tanda kita mencintai beliau adalah kita banyak menyebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kita rindu terhadap jumpa dengan beliau. Ada rasa rindu kita jumpa dengan Nabi, kemudian ada rasa suka kita menyebut nama beliau. Itu tanda cinta kita kepada Nabi. Kalau berselawat kepada Nabi maka dikatakan kapan saja orang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita disuruh untuk ikut berselawat karena kata Nabi al-bakhil man idza dzukirtu indahu falam yusalli alayya. Yang dikatakan orang bakhil itu adalah orang yang Apabila namaku disebut di depannya dia tidak berselawat kepadaku sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Banyak menyebut nama beliau, banyak berselawat kepada beliau masuk dalam tanda cinta kepada beliau kemudian rasa rindu kepada jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demi Allah, kalau kita enggak sering menyebut namanya, kita enggak banyak tahu tentang sosok Nabi kita Muhammad, kita enggak akan ada rasa rindu untuk jumpa dengan beliau. Tapi kalau sudah sering kita sebut nama beliau, sering kita dengar nama beliau, sering kita tahu kisah beliau, udah itu kita akan ada rasa rindu kalau seandainya jumpa dengan beli dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apalagi yang kita tahu kondisi hidup kita hari ini sungguh sangat jauh dengan apa yang disuruh oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tahu perbedaan jauh di sini hati kita rindu kepada beliau. Mari kita lihat sejenak bagaimana para sahabat Nabi itu dulu merasakan rindu. Ya kalaupun kita enggak merasa rindu mungkin hati kita masih keras, mungkin kita belum kenal dengan sosok Nabi kita. Mari sebentar kita menelik melihat bagaimana sosok sahabat dulu mereka rindu kepada Nabi SAW Alaihi Wasallam. Contohnya adalah siapa? Ini adalah contoh Khalid bin Walid. Ya. Ini rindunya kepada Nabi setelah Nabi wafat ini. Khalid bin Walid disebutkan oleh Qadhi Ayat dalam kitab ini bahwa kana Khalid ya Allah yawi ila Firaj, illa la yawi ila Firaj, illa huwa yadhkur min shauqi ila Rasulillah wa ila ashhabihi wa min al-muhajirin wal ansar wa yusahihu wa yusammihim wa yaqul hum asli wa fasli wa ilaihim yahnu qalbi bahwa Khalid bin Walid tidaklah beliau tidur malam kecuali beliau ungkapkan rasa rindu beliau kepada Nabi jadi beliau ngomong sendiri mengatakan rindu beliau kepada Nabi dan rindu beliau kepada sahabat-sahabat Nabi yang yang telah mendahului beliau. Ada rindu kepada sahabat Nabi yang sudah wafat duluan dan rindu beliau. Kalau tidur malam beliau sebutkan nama Nabi. Beliau sampaikan, beliau ngoceh ngomong sendiri. Udah sampai begitu rasa rindu. Seperti misalkan kita mau ngomong sesuatu kepada seseorang Udah beberapa kali mau ngomong gak sempat ngomong. Moral menurut kita penting sekali. Biasanya itu supaya jangan stres. Itu harus diungkapkan walaupun sendiri. <laughs> supaya jangan stres. ya Udah ingin sekali ngomong masalah ini. Tapi gak ada yang dengar. Gak ada kesempatan. Udah sampai stres mau bumbung. Itu harus ngomongkan sendiri. Walaupun sendiri dalam kamar. Ngomong apa yang ingin diomongkan. Ini rasa rindunya sudah begitu. Ukuran gak sanggup pendam lagi. Harus di di diucapkan sebelum beliau tidur. Begitu Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Kemudian selanjutnya dicer, diceritakan bahwa Abu Bakar radhiyallahu anhu beliau ya pernah mengatakan bahwa ketika ya, ketika Islam ayah beliau yaitu Abu Quhafah ya beliau mengatakan anna islam aba talib kana aqrra liainika wanahu... ya jadi Ketika ayah beliau masuk Islam, sedangkan paman Nabi Abu Talib belum masuk Islam, tidak masuk Islam, tapi Abu Bakar mengatakan bahawa apa? Islamnya ayahku ya, tidak lebih aku sukai daripada Islamnya Abu Talib. Aku lebih merindukan Abu Talib masuk Islam daripada masuk Islamnya ayahku, kata Abu Bakar. Kenapa demikian? Karena Islamnya Abu Talib itu sudah akan apa itu lebih menjadikan nabi senang daripada Islamnya ayahku. Kata Abu Bakar. Jadi beliau lebih lebih mencintai Abu Talib Islam daripada ayah beliau masuk Islam. Kenapa? Karena itu lebih menyenangkan Nabi. Itu orang cinta. Jadi dia lebih suka sesuatu yang lebih disukai oleh orang yang dia cintai. Begitu juga dengan Umar bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Antuslim ahabba ilayya. Beliau katakan kepada Abbas, "Antuslim ahabba ilayya min an yuslim Al-Khattab." Umar kan ayah beliau Khattab, ya. Beliau katakan kepada Abbas, Abbas ini adalah paman Nabi. Alhamdulillah paman Nabi Abbas ini masuk Islam. Paman bilang sama Abbas paman Nabi, "Wahai Abbas, engkau masuk Islam lebih aku sukai daripada masuk Islamnya Al-Khattab, ayahku." sama persis seperti Abu Bakar. Kenapa? Karena masuknya Islam engkau wahai Abbas itu lebih menyenangkan Nabi SAW, alaihi wasallam daripada masuk Islamnya ayahku, kata Umar. Begitu juga Abdullah Ibnu Umar, beliau pernah kaki beliau itu harus diamputasi. bahasanya, itu harus dipotong. Ya. Maka ketika akan dilakukan itu, Abdullah Abdullah Ibnu Umar, ya, beliau dalam kondisi Seperti itu, disuruh untuk apa? Disuruh untuk sebutkan orang yang paling engkau cintai. Sebutkan nama orang yang paling engkau cinta? Engkau cintai orang yang kesak kesakitan sekali. Kalau orang Aceh munye sakit tadpa berah. Beroi. Ma oe. Orang Aceh itu, ya. Munye sakit tahna berapa berah? Ma oe. Ma o itu apa? Wahai mama, wahai ibu. Ibu yang dipanggil e dua, e ma e itu bahasa orang kampung kita. Ma e sedih sekali dia panggil ma e, mamaknya dia panggil. Ya. Karena itu yang paling dia dia cintai. Ya. Sedangkan nah ini juga begitu. Ketika Abdullah Ibnu Umar dalam kondisi seperti itu, beliau disuruh oleh dokter beliau untuk panggillah nama yang paling engkau cintai supaya hilang rasa sakit itu. Beliau panggil wah Muhammadah, beliau panggil Nabi Muhammad dengan besar-besar dan keras-keras sehingga beliau tidak merasakan merasakan apa namanya sakit di kaki beliau itu sampai begitu cinta cinta daripada sahabat Nabi rindu mereka kepada Nabi saw setelah Nabi wafat begitu juga dengan Bilal bin Rabah Bilal ketika beliau akan meninggal lama ihtadar Bilal radhiyallahu anhu nadat imraatuh wa ahzana Ketika beliau sudah sekarat Bilal, beliau panggil istri beliau. Beliau sempat panggil istri beliau ketika beliau melihat bahwa ini mungkin akhir sakit beliau, ya. Ketika datang istri beliau melihat melihat beliau dalam kondisi seperti itu, istri beliau bilang apa? Wa ahzana. Aduh, sungguh sangat menyedihkan. Tapi Bilal mengatakan apa? Wa atrabah gadan alqa ahibbah Muhammadan wa hizbah. Aduh sungguh sangat menyenangkan. Bilal mengatakan bukan, jangan bilang menyedihkan. Bilal sendiri mengatakan apa? Wah atraba, sungguh sangat menyenangkan. Esok gadan alqa ahibbah Muhammadan wa wahizbah. Besok aku akan mencinta, akan berjumpa dengan orang-orang yang aku cintai, Muhammad, Nabi Muhammad dan orang-orang yang bersama dengannya. Ketika akhir wafat beliau itu, itu yang beliau ucapkan. Wah, atrabah, Gadan alqa ahibbah. Esok aku jumpa orang-orang yang aku cintai. Siapa? Muhammad dan washabah. Muhammad dan dan sahabat-sahabat beliau. Begitu cinta para sahabat. Kalaupun kita enggak ada rasa cinta, dengarkan cinta orang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam para sahabat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian saudaraku yang dimuliakan Allah, kita lihat kepada bagaimana alamat cinta yang selanjutnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min alamatihi ma'akasrati dzikri ta'zim lahu wa tauqiruhu 'inda dzikri wa idharu khusyu' wal inkisar ma'asima ismihi di antara tanda cinta kita kepada Nabi juga kalau diceritakan tentang kisah Nabi atau diceritakan tentang hadis Nabi kita nampakkan diri kita ta'zim kepada kepada hadis Nabi dan kepada suasana Ya, dicinta. Ini sedang diceritakan tentang kisah Nabi. Ada rasa takzim kita. Ada rasa khusyuk kita. Kenapa? Ini pembahasan tentang Nabi Muhammad. Ini cerita tentang kisah apa Nabi Muhammad. Ini cerita tentang masalah apa? Ini hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada rasa takzim itu dalam diri kita. Tapi saya tidak paham Ustaz. Walau tidak paham, tapi ada rasa takzim itu. Itu menunjukkan ada rasa cinta kita kan kita kadang berguru pada guru kita, kan kita enggak semuanya juga paham apa yang dikatakan sama guru kita, tapi tetap kita dengar. Kenapa? Takzim kita sama guru. Ada rasa cinta kita sama guru kita. Begitu juga kita mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita enggak paham sepenuhnya, tapi takzim kita. Kenapa? Ini sabda Nabi ini. Ini kisah tentang Nabi ini. Nah, begitu. Kalau ada tanda demikian, itu bagian daripada tanda cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad. Kemudian saudaraku yang dimuliakan Allah, wa minha mahabbatuhu liman ahabban nabi. Ya. Wa adawatu man adahum wa bughdhu man abghadahum wa sabbahum. Selanjutnya adalah Mencintai orang yang mencintai Nabi dan yang dicintai oleh Nabi saw. Kita cinta orang yang dicintai oleh Nabi dan kita mencintai orang yang mencintai Nabi. Selanjutnya sebaliknya kita membenci orang yang dibenci oleh Nabi dan membenci orang yang membenci Nabi saw. Maka ketika abad ini kita sering mendengar orang yang menghina Nabi, benci kita kepada orang yang menghina itu. Wujud cinta kita kepada Nabi saw. Sahabat Nabi itu orang yang dicintai Nabi. Keluarga Nabi itu orang yang dicintai oleh Nabi. Kita mencintai Fatimah, mencintai anak-anak Nabi. Kita mencintai cucu-cucu Nabi, mencintai keturunan Nabi. Karena itu dicintai oleh Nabi, maka itu wujud cinta kita kepada Nabi saw. Jadi cinta kepada nabi bukan pada sosok beliau saja tapi cinta juga kepada orang yang mencintai beliau, mencintai orang yang dicintai oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita jumpa dengan dengan seseorang, kita tahu dia cinta, takzim sangat kepada nabi sallallahu alaihi wasallam, hati-hati untuk membencinya. Tapi ustaz saya enggak sependapat dengan dia. Saya tidak sependapat dengan dia. Hati-hati kalau seandainya memang dia menaruh cintanya kepada Nabi. Mungkin pendapat dia salah. Mungkin apa yang dia tahu tidak tidak benar. Tapi ada rasa rindu cinta dia kepada Nabi. Hati-hati kita melaknat, mengutuk, membenci sosok itu. Toh tadi contoh kita sudah kita sebutkan. Ada sahabat Nabi yang sudah didera gara-gara minum khamar. Ya, tapi dia bertaubat. Nabi katakan jangan engkau menghina dia. Kenapa? Dalam hatinya itu dia mencintai Allah dan Rasulnya. Maka hati-hati, hanya bukan hanya gara-gara mungkin ya, mungkin ada orang beda pendapat dengan kita, tapi padahal dia orang itu menaruh cinta pada Nabi yang amat sangat dalam dirinya. Mungkin dia jahil, ilmunya belum sampai atau belum ada orang yang mengajarkannya dengan benar. Dia seperti itu, tapi hatinya cinta kepada Nabi. Hati-hati, jangan kita mengutuk, melaknat atau mengajak orang membencinya. Jangan. Saudaraku yang dimuliakan Allah. Kecuali kita tahu bahwa dia memang menyimpan dendam benci terhadap Islam. Itu lain itu, lain cerita. Nabi pernah berkata tentang Fatimah radhiyallahu anha, "Innahaha bid'atun minni wa yughdhibuni ma aghdhabaha." Ya. Sesungguhnya Fatimah itu adalah bagian dariku, ya. Maka aku akan marah apa yang membuat Fatimah marah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mengatakan, "Fatimah itu dariku," katanya. "Bagian daripadaku. Apa yang membuat Fatimah itu marah, maka aku bisa marah," kata Nabi. Maka para sahabat menjauhi hal-hal yang membuat Fatimah marah. Kenapa? Takut Nabi marah. Karena mereka cinta kepada Nabi, mereka tidak menjadikan Fatimah marah. Inilah alasan kenapa Sayyidina Ali bin Abi Talib Sayyidina Ali bin Abi Talib beliau tidak poligami pada saat Fatimah masih ada. Ya. bahkan dalam riwayat disebutkan beliau ingin nikah satu lagi pada saat Fatimah masih ada, tapi dilarang oleh Nabi. Kenapa? Karena itu membuat Fatimah menangis. Dan kalau Fatimah menangis, aku juga bisa bersedih. Dan kalau aku bersedih gara-garamu, Hai Ali, itu bahaya bagimu. Karena apa? Nah, ini Nabi. <tuh> beliau Nabi. Nah, ini masalah perasaan, bukan masalah hukum. Boleh-boleh saja. Yo, lo kok Nabi melarang orang untuk berpoligami kalau anak beliau? Masalahnya bukan masalah hukum, tapi masalahnya lain ini. Karena Fatimah dariku, kalau dia sempat menangis ataupun marah, aku juga akan bersedih. Kalau aku bersedih, nah ini lain cerita. Makanya Ali tidak poligami pada saat Fatimah masih ada. Beliau kawin setelah Fatimah tidak ada kemudian ya dan menikah dengan salah satu daripada istri Abu Bakar radhiyallahu anhu itu diketahui oleh orang Syiah itu orang Syiah tahu bahwa Ali menikahi salah satu daripada istri Abu Bakar orang Syiah tahu itu tapi mereka tidak mau mengakuinya mereka tahu itu betulkah Sayyidina Ali menikah dengan istri salah satu istri beliau istri Abu Bakar janda dari Abu Bakar iya jadi kenapa kalian membenci Abu Bakar sedangkan Ali bin Abi Thalib memuliakan istri beliau. Kenapa beliau ingin mendapat berkah dari Abu Bakar menikahi daripada janda beliau? Ya, bagi siapa ini? Ini bagi orang Syiah yang membenci sahabat Nabi padahal Abu Bakar dan Umar adalah orang yang sangat dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka kita katakan kepada orang Syiah, di mana wujud cinta kalian kepada Nabi kalau seandainya kalian membenci melaknat orang yang dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang membela Nabi dalam hidupnya? Siapa? Abu Bakar Maka cinta palsu kalau seandainya kita mengatakan cinta kepada Nabi, tapi di lain cerita, di lain kesempatan, di lain, di lain itu kita membenci, melaknat orang yang dicintai oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya ulama Ahlu Sunnah mengatakan bahwa wujud cinta kita kepada Nabi, kita cinta pula kepada orang yang mencintai Nabi yang dan dicintai oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian selanjutnya diantara cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Wa minha an yuhibbul Qur'an allazi atabihi wa huda wa hadihi wahtada wa tatakhalaq bihi hatta qala aysha radhiyallahu anha kana khuluquhul Qur'an. Kemudian kata qadhi yani penting nih untuk kita tahu. Di antara tanda cinta kita kepada Nabi, kalau betul cinta pada Nabi, kita cinta pada Al-Qur'an. Cinta pada Al-Qur'an ...pada Al-Quran. Wahubuhu lil Quran, wahubuhu lil Quran tilawatu wal amal bihi, watafahumuhu, wa yuhibu sunnatu, wa yaqif inda Kemudian di antara cinta kita kepada kepada Nabi adalah cinta pada Al-Quran. Cinta pada Al-Quran kita cinta untuk membaca Al-Quran, cinta kita untuk mengamalkan dengan Al-Quran, cinta kita ingin memahami makna Al-Quran. Itu wujud cinta kita kepada Nabi. Makanya Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahawa Karena khuluquhul Qur'an bahwa sesungguhnya akhlak nabi itu adalah Al-Qur'an. -Qur, Al nah, saudaraku yang dimuliakan Allah, kalaulah sulit tanda-tanda cinta sebelum ini, nampaknya itu belum ada Ustaz satu pun sama saya. Nih, tanda ini jangan hilang. Cinta kita kepada Al-Qur'an. -Qur, Al Mulai dengan apa? Sering membacanya. Saya suka membaca Al-Qur'an. Kemudian saya suka mengamalkan Al-Qur'an. Kemudian saya suka memahami makna Al-Qur'an. Rasanya kalau ada satu ayat yang saya kurang paham, enggak enggak enak hati. Itu tanda cinta kita kepada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wujud cinta kita pada Al-Qur'an. Maka sahabat muda, kawan-kawan yang masih muda, teman-teman, waktu kalian masih banyak yang belum bisa baca Al-Qur'an, yang belum dekat dengan Al-Qur'an, dekatkan diri kalian dengan Al-Qur'an. Maulid Nabi ini kita adalah memperingati cinta kepada nabi memperbaharui cinta kita kepada nabi cari sebab cari tanda untuk mencintai nabi sallallahu alaihi wasallam bukan berapa kali sudah diundang di tempat kenduri bukan cuma itu yang dipikir yo undangan mulut tingah luhur ino you know, malam di sini bukan itu yang kalian catat sudah berapa sudah tanda cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peringatan maulid ini begitu saudaraku yang dimuliakan Allah Wa qala Sahal bin Abdullah alamatu hubbillah hubbul Quran wa alamatu hubbil Quran hubbun Nabi wa alamatu hubbin Nabi hubbus sunnah wa alamatu hubbus sunnah hubbul akhirah wa alamatu hubbul akhirah bughdud dunya. Nah, Sahal bin Abdullah beliau mengatakan bahawa mencintai Al-Quran itu adalah tanda cinta kita kepada Nabi dan tanda cinta kita kepada Nabi kita cinta kepada sunnah setelah itu jadi itu tanda cinta kepada Nabi banyak salah satunya selanjutnya adalah cinta pada Al, -Qur, Al Qur'an. Jatuh hatilah kalian pada Al Qur'an. Biasakan dekat dengan Al Qur'an. Sedekat-dekat kita dengan Al Qur'an dimulai dengan apa? Langkah pertama membaca. Belum tahu lagi membaca? Belajar membaca. Dan yang terakhir kita sampaikan dalam pertemuan kali ini. Wa min alamati hubbihi lin nabi sallallahu alaihi wasallam syafaqatuhu ala ummatihi wa nushuhu lahum wa sa'yuhu fi masalihim wa raf'il madar anhum Kemudian tanda cinta kita kepada nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah kita sayang kepada umat beliau kasihan kepada umat nabi kita berusaha untuk supaya bagaimana umat nabi itu tertolong gara-gara kita itu tanda cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di Indonesia ini ada 200 juta lebih umat Nabi. Di Aceh ini ada berapa juta umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di Banda Aceh ini ada puluhan ratusan ribu umat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berjalan. Kalau jumpa sekali merasa marah atau ada orang yang membuat kita merasa tidak nyaman, pendam rasa marah itu. Ini umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tolong orang yang dalam kondisi sulit di sini di Banda Aceh. Kenapa? Nyo umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalaulah tidak ada alasan lain, menyekon ku ingat umat Nabi saka ku tampak, tapi ku ingat umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lumpuh maaf. Aku maafkan. Ini dia umat Nabi. Itu bentuk daripada kita apa? Kasihan kepada umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena lumpuh berdoa umat Nabi kemukadi hana lo, hana apa. Begitu juga kalau kita ingin bantu seseorang, saya tidak perlu dibayar. Kenapa? Sudah. Oh itu bentuk syafaqah kita kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selama kita masih bisa membantu, cari alasan kenapa sanggup ridha membantu tanpa umpah dan pamrih umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cari alasan itu. Maka sesungguhnya kita hidup di sini di Banda Aceh, di kota Aceh ini di Indonesia, kita berjumpa dengan umat Nabi. Maka hati-hatilah tanda wujud cinta kita kepada umat nabi adalah kita sayang kepada umat beliau dan umat beliau inilah pribadi-pribadi yang hidup bersama kita bersama-sama setiap hari. Mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita cinta kita, tanda-tanda cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dengan tanda ini kita mendapatkan syafaat beliau pada hari kiamat. Allahumma inna nas'alaka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Sekian terima kasih. Subhanakallahumma wa bihamdika, syad walla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.